Sitongenna, dua aga-aga ko ri lalenna agamata, kalau kita kaji, sebenarnya kadangkala tassiddi tau menganggap ada yang paling utama antara fikih dengan hakikat. Jadi, fikih sibawa tasawuf itu sitongenna dua hal yang berbeda. Tapi perlu sampaikangi, makkeda iya ku fikih, yang penting beramal i tauwe, nanti saat beramal itu baru kita harus ikhlas. Jadi, yang penting makkamalaki, itu fikih. Dasar-dasarna istilahnya rambu-rambunna agamae mesti yacciori. Iya ko tasawuf tidak. Tasawuf itu tidak pernah merasa bahwa semua ibadah yang engkae najama itu dari dia. Tapi itu pammase pole ko mana Puang Allah Ta'ala. Apa makkedai, dena mungkin massidekkaka narekko tania Puang Allah Ta'ala malenga dalle. Dena mungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Makkeda de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena maneng mi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongami, bettuanna degaga okko ilalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoro. Idi makkasiwiang dena mungkin to massempajang ko dena lengi teppe. Mega tau yalenga disinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengngi pigau'e, sebenarnya kan pole ko mana matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda teruntuk ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemaju ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Ya ko pigau citai cidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makkoro, wedding ipalleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tau massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tau ko tania pammase. Nappani de to tu gaga aga-aga yappunna ku ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogi e melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nassabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Ini paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nassabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nassabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Pura nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur, istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkeda, "We, pura upasilennereng parentana Puang Allah Ta'ala ini berat, nasaba isuro ka gere anakku." Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Weh Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hei Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddissengenna engka gana, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ku Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wahai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Ko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba degaga aga-aga kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding icapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Ais, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, kongka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to. Ai, di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je gola kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boh, tantangannya besar. Iya. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkeda puji riale artinya riya. Iya ko ipabbahasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadae pole kui alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku lalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de metto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro ko ku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yo idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Ya kibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, yaitu polisi tidur e. Katu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu na makere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibbuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 luranna oto, 10 manoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonrima dosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak iya na makko, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Itu, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka seke tu, meyala lala galuna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai, natanata ko tu tassidekkang untuk nakibbua tae laleng. Pasti nengka tau molai, tetteki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuangenna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanne mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iya lo manu idi apa jaji memang digalungnge nappa ki engka. Pitaunna mi baje nappa makkeda iya punna. Ika makkiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Ya jaja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi, Ustaz, de nangka wanu." De, masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tasumbang, tillau doang toni tau. Tillau doang. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Itu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat ibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda kongka anakmu massikola agama, massikola, nah misalnya monroi pesantrengnge, kiringengi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringengi, aja tamasela makkeda kiringengi dui aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantren nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Iya, tasakame ko massikola pesantren itu diuji tu hidupnya. Termasuk lasa tu. Saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubani lasa mata. Yang nadapi limampuleng, mubani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna anak itu passikola agamai. Makkeda bang, kemudian engka ko pesantren yang pangamalan. Oh, bawangi baju-baju anakku, teddeng baju-baju namaga. De napanga, laiuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, degaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi, iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko hadis elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nasosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi penguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ku ijama iyaro, Pak Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De na genna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de na wedding tu, de na sau, iya ribaca. De na wedding tu matingue de na kedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de na kedo timunna, de na sah sempajanna, suruh mulangi. Iya. Mega tau massempajang de na kedo timunna di. Matana misulla. De na kedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, engka to kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iya ko mututu'i matamu, na de nakedo timummu, makkeda tu, ai de nengka ujamai. Iya, begitu. De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iya ko engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iya tu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam salat aja tatutu'i matatta. Tabuka. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dallele, kaga mabbicara dallele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namaka ega tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Nah, to? Kan mega tau de nissengngero. Makkeda, "De nisseng itarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi." Nah, makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, eppa tanrana ibadah itu ku itarimani. Eppa tanrana. Ibadah ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ku yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iya tu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerrangiki wettu. Natoroni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyo pumi ko tuli atoro mopi sempajangnge, iya maggare-gare mopa. Pak, iya tu ko natoroni sempajang, natama wettue, sempajang ni. Iyo pu ko iyatoroi sempajangnge, makkeda matu pi. Paddapireng mani. Iya ko nala sireppa nasa aja manna jolo. Nah, iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko pura ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedaro tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tami wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iya tu, matanra iya tu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Petetei moi. Palampe-lampe mi bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11, dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa. Pada ko to suju subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi tu, weddingi tambai doang, aja ni palla-pallang, atau ati na ipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko suju ilalang sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Ta'ala, bettuanna angin lau ko. Iya. Tapi ko to suju, aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinaka tongeng alewe. Aja na to suju napa kajili-jili pappeneddinna nasangka nia motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, iya ko massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe makkeda dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iya ko bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Ta'ala. Angin launi, iyanatu onrong kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng mani. Gitu. Apa mega mo tu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Ega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka mo tu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jama de mana gai nulle pasisumpung, cilaka patu idi. Gitu. Jadi usahakan, engka tu nengka namanya-manyama to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani batena melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati tu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Ta'ala. Di sujud terakhir. Dan nanti di sujud baca, yang penting sujuki, tapi tapasuju manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engke watakkale engkai paringerrangi malala maka bela. Ningerra maneng, engka ni motoro'na ningerra, sapinna ningerra, iti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga na suju ye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko suju kita pasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kan paddoangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika ko tugas. Iyana ko lino, lo ko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika. Iya ko subuh no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, iyana melo natimpa siangnge menre ni ro malaika pajaga wenni. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang, makkada, rewa no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, rewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengah benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laie. Makkada iya nemmoni manu laie, illau dokko. Ko moni manu laie, tania manu birange. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laie. Iya nemmoni manu laie nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laie, nita malaika. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu e moni kan, tate sidi to. Tate sidi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu moni si. No si malaikat pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappa ni tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre maccekke, de nengka nalai mangaribi tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyana tu nakkeda to panrita manu e banna macciori. Iya nonno na manu e, jokka tono massappa dalle. Yupui di depa noni manu e to tadde. Palalu dalle. Iya, jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai be marepa ro waccarama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi, iyana mapettang mopa laleng e tita, depa tita laleng e rewa, aja tarewa jolo, onro moki masigi, masikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena tu siladda murusui. Yo pumi narekko mapettang mopi, yo manawi ta pappasae sesa. Biasa lalu ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ngoko pasada ko aga mana napi ko tetta kabanni. Awe. Jadi, matinro manenni te palalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu patentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle patentui, na tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya nengka tau tuli monrongi bolana mappala, de nakareso, ai tau kuttu iya tu dalle na mita nangka sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki. Agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, yang penting engka tajama. Aja tosi na tuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, de na cocok makkeda tollo maggalu, tollo maddara maga, tapake ni. Jadi pada lemo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massering ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pa engka tu pegawai sara, makkoro alena maneng massengi. Jadi dina mi metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tanni, iya ko iko bang melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Iyanna mo narekko idi bang na tania to idi memang mancaji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jamanna, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Te panaganna sitaung na mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marejing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuanna tau sabbara tongeng pa. Iya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima doanna, tarima doanna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge, narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, kamu tu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi ya, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasampa, iyanaro de nasampa kasi mana lo maddara, lo maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi ponco motu donna, wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabath. Tapi ko tania imang aja dipake. Pegawai sara ini. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to maderri upake, maderri to de. Iya misal diko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamu tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tonganna iya dimangi pake ro. Urusi agamae insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya mi ko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah katu barakana. Ko mai masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala.